Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi amin ya rabbal alamin. Halaman 150. Halaman 150. Bak dengar kemudian kemudian pula hikmah pada waktu yang 5 dan bila-bilangannya barang yang telah berkata oleh segala hukama. Ya. Jadi lanjutan daripada fadilah salat ini likut, iaitu kepegah pu hikmah sehingga semayangnya 5 buah waktu, luhu, asar, maghrib, isya, subuh, dan pakan dua-dua pakan, dan pakan bilangan rakaat pun lagi yang kagak tentukan tersebut. Pakan luhu put, asar put, maghrib le, isya put, alayan tu subuh 2. Yang hikmah 2 macam mana pegah. Yang pertama hikmah tentang wateji pakan 5 buah wate. Yang kedua hikmah pakan menan-menan bilangan rakaat ji. Ya, nyambang. Bermughrib kedih le, pakan hana lain le. Menansit subuh 2, pakan hanbek 2 yang menan. Nya hikmah ke pegah. Telah berkata oleh segala hukama. Hukamanya ulama, urang saleh, ahli-ahli hikmah yang ken hukama. Lagi salah siro ahli hikmah adalah Imam Al-Ghazali. Ulama-ulama yang saleh yang tutu-tutu goknya penuh dengan makna-makna, nyen geken dengan hukama. Putra kepegah ligoknya. Ya, telah berkata oleh segala hukama, para ahli hikmah, daripada bahwasanya tiap-tiap satu sembahyang itu telah menyembahyangkan dia nabi daripada segala anbiya alaihi mussalatu wassalam. Nepegah le ulama-ulama ahli hikmah bahawa tip-tip saboh daripada sembahyang yang 5 yang pernah melakukan le seluruh nabi-nabi nyan ban. Beda fikir tanya untuk cuma padik dro nabi kan seluruh nabi nak pupuk sembahyang mulai dari Nabi Adam. Cuma waktunya yang berbeda. Cuma tanya sagai hana habis tak depu. Sembahyang subuh nabi-nabi tah yang puput. Sembahyang maghrib nabi-nabi tah yang puput. Sembahyang isya nabi tah yang puput. Cuma hana gepegah kemenan sagai, gepegah asalnya. Lagi sembahyang subuh nya dari nabi tah telefon. Olehnya sembahyang maghrib nabi tah dasarnya sembahyang maghrib. Olehnya nabi-nabi lain nasi sembahyang maghrib. Ya, cuma idanya untuk ini mungkin dasar ji sagai gepegah. Walaupun hana giat terangkan tah nabi yang sembahyang maghrib, tah nabi yang sembahyang asar. Walaupun hana gua menan. Yang jelas ile melimang buah sembahyangnya pernah dikerjakan oleh seluruh para nabi. Walaupun kan melimang ke puput sirah nabinya tidak sabah hotel. Katanya yang 5 buah ya umat Nabi Muhammad. Melimang buah hotel sembahyang gebi ke katanya. Jadi yang perlu kena pegang tip-tip sabah sembahyang itu pernah dikerjakan oleh seluruh para nabi pada waktunya. Lagi waktu yang kalau ketentukan jino sit. Waktu subuh pajan lagi waktu jino. Cuma urangnya sabah-sabah sembahyang. Maka ditaruhkan Allah Ta'ala bagi umat Muhammad alaihi salam supaya mencapai akan dia akan kelebihan mereka itu alaihi musallam. Jadi dasar kana sembahyangnya laginya wate ni. Rakaat-rakaat pun kana. Cuma kaifiat boleh jadi berbeda, nyebek salah. Rakaat pikana ditnan, wate pikana menan. Dan kagak tentukan pajan-pajan dan ke nabi-nabi teh nyo kana. Cuman gejuk atanya mandum-mandum ke katanya umat Nabi Muhammad siurau semalam kali mengwawate gejuk. Kan gejuk 2 buah, kan gejuk sabah. Pakan ke pegah supaya getanya mendapatkan kelebihan seluruh para nabi. Seluruh ibadah semayang yang dilakukan oleh nabi. Yang kalian kelebihan katanya umat Nabi Muhammad, gebi semayang 5 buah wate yang kagak berat katanya. Ngak merempak kelebihan ibadah yang pernah gepuput oleh para nabi. Ngak merempak kelebihan semayang yang pernah gepuput oleh seluruh nabi-nabi. Ya benar. Maka jikan sabah ke katanya. Jadi le ke katanya menlimang buah gebi. Maka geberah dia pun, maka pertama orang yang sembahyang fardu subuh, sembahyang subuh nyan so pun yang pertama kan
yaitu Adam alaihissalam, Nabi Adam. Sembahyang subuhnya Nabi Adam. Ada nasid nabi-nabi lain sembahyang subuh. Cuma saganya yang gepegah dasar ile Nabi Adam yang sembahyang subuh. Cuma nabi-nabi tah yang lain hana disebut sagahino. Walaupun danyo handa turisi tah yang jelas ile seluruh nabi nyanna sembahyang. Kan sembahyangnya kepada sebahagian nabi mentang. Pada je hana sembahyang seluruh nabi. Dalam Quran ayat Allah Taala mentang aqimus shalah. Walaupun Qurannya keturunkan ke danyo. Cuma syariat kan sama mandum. Nya sama mandum syariat. Cuma kaifiat di agak beda. Syariat na semayang, na puasa, na haji. Ada haji waktu Nabi Adam kan karena pebuk ibadah haji. Ada syahadah mandum na haji. Cuma sagai berbeda kaifiat di. Cara-cara pubutnya yang berbeda. Adapun diri ibadat sama mandum nan. Na semayang, na puasa, nyamanan. Jadi semayang subuh nyo gejuk ke Nabi Adam. Pajan pun gepubut tatkala keluar ia daripada syurga dan melihat ia akan zulmah dan takut ia akan sebagai takut yang sangat. Waktu Nabi Adam diputren oleh Allah Taala dari syurga ke bumi, ke dunia, bak waktu malam yang gelap gulita, cukup seput malamnya. Hana bintang, hana bulan, sehingga Nabi Adam diliputi oleh rasa takut. Ia getat Nabi Adam, seput getat. Dalam syurga ipat cukup pengeh, cukup pelih, cukup bahayu. Kena dalam dunia keputren bak waktu malam yang cukup seput dan waktunya diliputi oleh rasa takut yang luar biasa. Laginya menuju si malam bengah ya, maka tatkala subuh katruk waktu subuh dan pecah fajar, bersinarlah fajar, terbitlah cahaya fajar, maka pada waktunya sembahyang ia 2 rakaat. Waktu kageu bersinar kapengeu hanali malam, hanali gelap gulita, maka pada waktunya sembahyang 2 rakaat. Kalian rakaat kan 2 sih, 2 buah rakaat tiga sembahyang. Cuma sagai mungkin hansaban kaifiat lagi rakaat kitanya. Yang jelas nama rakaat juga 2 bilangan rakaat. Nyong ke yang pertama geputuri paken nyan wate, paken bak wate subuh nyan tapubut. Karena hinan dasar pun subuh, iaitu gejuk ke Nabi Adam. Cuman paken 2 rakaat. Atakan 2 buah hikmah yang enggak mempan. Sebab kebuka benar 2 buah hikmah geputuri bak tanya. Yang pertama hikmah paken nyan wate ji semayang, iaitu lagi subuh, asar, maghrib, isya. Paken 5 buah wate dan bak wate yang kagak tentukan, dan paken rakaat lagi yang kagak tentukan pula. Jadi subuh karena hinan dasar pun, yaitu kepada Nabi Adam. Selanjutnya paken 2 rakaat. 2 rakaat yaitu yang pertama syukur bagi kelepasan ia daripada kelam. Paken 2 rakaat Nabi Adam berpubut. Rakaat pun sebagai ungkapan syukur kepada Allah Taala karena kagak pegadah gelap. Kapengeh alhamdulillah kapengeh. Kemudian mau cukup ya tu teput habis-habis dalam pinyan baru pun pertama kali gaknya ge injak bumi, kaki gaknya kena waktu bumi. Cuman kan cukup ya ke? Jadi waktu pengehnya ke rakaat yang pertama adalah sebagai ungkapan terima kasih kepada Allah, di mana Allah kagak pelepah, kagak pegadah daripada seputnya malam. Itu yang pertama. Dan yang kedua, syukur sebab kembali siang harian. Pak Buno berarti yang pertama syukur malam, syukur gadah malam. Yang kedua syukur karena katru uro long. Katru uro berarti kembali kepada hari. Kapengeh kan kata jadi uro aju. Ada kan je si waktu truk fajar siat sagai pengeh. Duduk ke malam long nyo ana. Tapi gepe berkekalan siang. Artinya terjadi siang. Maka gaknya gesemayanglah 2 buah rakaat. Sabah rakaat sebagai ungkapan syukur masing-masing yang nuju oleh Allah Taala. Yang pertama. Oleh alam selanjutnya dan pertama-tama. Nya kalau pertama-tama saya kekun. Jadi mio pertama-tama dan nabi-nabi lain yang pubut semayangnya. Pertama-tama orang yang sembahyang zuhur. Nya luhur teman, yaitu Nabi Ibrahim alaihi salam. Jadi Nabi Ibrahim luhur koknya. Putra hikmah bahkan luhur tatkala menyuruh Allah dengan sembelih anaknya. Waktu Allah Taala perintah niu sembelih anak iaitu Ismail. Nisi anak Ismail. Teman waktu getinya kan waktu rap lehu kan. Rap lehu geti hai waktu duha gejak. Gejak waktu duha. Teman kan sampai rap waktu lehu gede waktu tempat. Kemudian diseru dengan menyembelih akan penebus
Jadi Allah perintahkan kepada Nabi Ibrahim untuk niu sembelih anak-anak dan seru kepada Nabi Ibrahim, seru dengan menyembelih akan penebus. Artinya Allah Taala berarti niu sembelih sebagai tebusannya. Hai tebusan daripada nazarnya tentang, dan adalah serunya itu pada ketika waktu gelincir matahari. Nyan pajannya Allah Taala niu bak Nabi Ibrahim niu jak sembelih, niu seru sebagai penebus daripada nazar goknyan yang kagem nazar, yaitu sebagai tebusan giyusiana ke pajan kejadian saat tergelincir matahari leho cat urau. Maka semayang ia 4 rakaat. Yang kala ke kana put pun rakaat aju. Pun kan aju put rakaat. Kan dudo nyampe rakaat nyan put dia memang dari pun. Makanya tak orangnya put rakaat. Ya ka. Tak euteuk pakeun put rakaat. Putra hikmah bak put rakaat nyan. Ya, yang pertama, rakaat yang pertama syukur bagi penebusan. Ya, syukur kok nyan sebagai penebusan. Jadi gesembelihnya nyan adalah sebagai ungkapan syukur kok nyan kepada Allah, kaik gedebuh, kaik gelaksanakan atau yang gemenazar le kok nyan. Kanyan sebagai penebus. Dan yang kedua, rakaat yang kedua bagi membukakan duka cita anak. Ya, karena awate getebus gesi itu kenana yang tersembelih. Ya kan? Jadi kesemayang 2 saboh tek rakaat. Berarti kan dekat 2 rakaat. Rakaat yang pertama sebagai syukur goknyan karena gadah duka cita anak ke. Hai pada Ismail semayang mesti. Kan Ismail yang tersembelih. Yaitu penebusan yang dikirim oleh Allah Taala, yaitu satu kibas yang lain. Ya, yang kekal 2 rakaat. Rakaat yang kelih dan yang ketiganya bagi menuntut keridhaan Allah daripadanya. Nya sebagai ungkapan goknya gelake ridha Allah, yaitu geharap Allah Taala supaya perbuatan goknya mendapat ridha Allah, kagelaksanakan perintah Allah walaupun gede yang tersembelih kakan Ismail, walaupun dalam nazar gesi Ismail ke pegah gesi anak ke, ternyata yang gesi kakan yang mesti teman. Dan yang keempat karena sebab diberi penebusan ya. Yang keput karena sebab gegantau penebusan yang amat besar. Ya, besar yang amat besar. Karena gejuk gelantau. Jadi Ismail hana merupak sembeli, han merupak han merupak mati karena gejuk oleh Allah Taala penebus. Jadi juga sebagai ungkapan syukur yang keempat kage kirim gelantau Ismail, yaitu putra kirim, yaitu sebagai putakeun kibas yang besar. Nya makna penebus yang amat besar. Seperti firman Allah lagi Allah gebah gero dalam Quran, wa fadainahu bidzibhin azim. Wa fadainahu, kami tebus akannya Ismail dengan penyembelihan yang besar. Jadi Nabi Ismail itu diganti dengan penyembelihan yang besar, dikirim kibas yang besar. Ya, nyamban. Jadi kan pakan put rakaat kan kamu 4. Pakan hikmah di put rakaat. Rakaat pun kamu pu. Rakaat yang kedua juga kamu pu. Rakaat kelih dan yang keput juga demikian. Ya, nyamban. Dan wate pakan buat wate leho karena hinan pun ke semayang li Nabi Ibrahim. Hendak uronyo tanyo tak semayang hinan buat wate leho nya. Ya, temai dia yang memput boh henteu, melimang boh henteu. Kanya kabeh. Kabehlah yang kedua. Dan pertama-tama orang semayang fardu asar. Ka ke semayang asar teman. Semayang asar pertama sekali yaitu Nabi Yunus alaihi salam. Nabi Yunus kan Nabi ai pajuh lengkeut. Ya, nyamban paken put rakaat pigoknya yang kenon tu. Goknya ke semayang asar pajan. Ketika dikeluarkan Allah Taala daripada perut ikan. Watai goknya ditubit daripada perut engkut. Berarti ungkapan syukur goknya untuk kepada Allah keselamat goknya. Keluar daripada perut ikan. Seperti yang watai getubit dari perut engkut nyai goknya seperti anak burung yang tiada bulu baginya. Seperti anak burung yang tiada bulu baginya. Lagi anak cicim ban lahi banceh baru menetas kerana bule mantang mirah. Gena pegah ditnan lima. Ditnan rendah dan hina gerasakan. Lagi anak cicim yang mantang mirah tidak dapat menolak suatu mudarat pun. Han dapat berbuat apa-apa. Lemah datang katanya pada getubit. Ya, pada getubit dari perut engkut.
hai berpengalaman banding natrib Nabi Yunus dalam perut ungkut. Dalam satu riwayat dijelaskan selama 40 hari mampu pelahura pudit masa 40 hura dalam perut ungkut daudip. Di rumah pergi mepuk pelahura haik kita duduk dalam perut ungkut dia tak duduk pelahura. Agaknya nak zikir ke sehingga Allah Taala diselamatkan dalam perut ungkutnya. Hanja kancurnya di dalam perut ungkut. Nak zikir yang gekeun kan? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Hanya zikir koknya. Tiga tanya waktu sakit kan disunatkan zikirnya yang salah sabuk. Waktu sakit tu baik tanya gaduh tak pegah yang kengken ataupun baik gaduh tak pep bacalah zikir subhanaka la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Baca zikir tersebut banyak-banyak. Itu adalah zikir Nabi Yunus saat beliau berada di dalam perut ungkut selama 40 hari. Cuma waktu tubit dari perut ungkut oleh 40 hura kahidih kan cukup lima persih lagi anak dicem ban lahir bak mai mu timah boleh golong. Yang kena berkah ini anak timah boleh. Iaitu mantang lima tak tat, mantang mirah tak tat. Cuma waktu tubit pakai ban tuman. Ya nyoho berkah lem. Ya ka. Adalah ia di dalam amat kelam. Adalah ia di dalam amat kelam. Amat kelam. Makna amat kelamnya kan gelap cahaya matahari. Putra yang gerasakan kelam ini. Pertama kelam zulmah kesalahan. Ya, gerasakan goknya berada dalam kesalahan yang besar. Kesalahan itu diumpamakan bagaikan gelap. Hai kesalahan bagaikan gelap, kebaikan bagaikan terang ini. Nah, jadi goknya gerasakan sangat bersalah kepada Allah. Gerasakan luar biasa goknya berada dalam kelam, dalam gelap gulita, bukan gelap cahaya. Karenanya kaura kan. Dan kedua kelam air ya goknya. Berarti yang kedua goknya keluar daripada kelamnya air. Hai watai lampu ungkut kelam i deh. Berarti gelapnya air. Dan yang ketiga kelam malam ya. Hai ura-ura malam hidih berarti. Kelam malam hidih lampu ungkut. Dan yang keempat kelam perut ikan. Nyen put boh gerasakan gelap ikutnya. Gelap karena penuh dengan dosa, agak berdosa, kesalahan ke sehingga ipajuh lingkut. Yang pertama kelam dalam air, yang ketiga kelam malam hailah dalam ika aurora malam sit, yang keempat kelam perut ikan. Dan adalah keluarnya pada ketika waktu asar. Ya, waktu asar. Jadi Nabi Adam malam sehingga waktu subuh. Nabi Ibrahim kejadian di leho. Waktu sembeli. Nabi Yunus kejadian di tubit waktu asar. Jangan empat sehingga waktu-waktunya ke semayang nyo hikmah haji. Ya, yang banyak kan agak detil bacut ke begah truk kena ke begah. Maka semayang ia 4 rakaat, ke semayang 4 rakaat. Syukur bagi Allah daripada 4 ini. Koknya sebagai ungkapan terima kasih kepada Allah kagak bebaskan koknya daripada putboh gelap tersebut. Gelap salah, gelap air, gelap malam dan gelap perut ikan. Ya, nyamban ka. Habis asar. Dan pertama-tama orang yang semayang maghrib. Ya, nyo katuk maghrib teman. Itu Nabi Isa alaihissalam. Yang semayang maghrib adalah Nabi Isa. Tatkala dikeluarkan dia Allah daripada kaumnya. Tatkala dikeluarkan dia Allah daripada antara kaumnya. Dikeluarkan, diselamatkan di antara kaumnya. Kaum yang yaklid Nabi Isa, Allah Ta'ala pisahkan daripada kaumnya sehingga beliau selamat. Dan adalah pada ketika jatuh matahari, bak watai iluk mata urau rupanya. Ilik-ilik kan sampai maghrib urau. Mulai dari urau sampai maghrib. Dan Allah Ta'ala selamatkan beliau pada waktu maghrib. Jadi bak watai maghrib berarti diselamatkan oleh Allah Ta'ala. Maka sembahyang ia 3 rakaat. Leh rakaat ke sembahyang. Maka yang pertama sekali ya, saat Allah Ta'ala melepaskan Nabi Isa daripada kejaran kaumnya, nyan ada 3 makna hinan. Maka jika nyan bersyukur kepada Allah Ta'ala daripada 3 rakaat solat. Maka pertama supaya menafikan bagi ketuhanan yang lain daripada Allah Ta'ala. Rakaat yang pertama yang kepubutnya adalah untuk menafikan atau umat goknyan dianggap goknyan sebagai Tuhan. Jadi rakaat pertama sebagai bentuk bahawa goknyan kan sebagai Tuhan, sebagai hamba Allah. Menye Tuhan pandenan semayang ini kan hamba Allah yang semah Allah.
nyo semayang sujud kepada Allah Taala. Rakaat yang pertama untuk menafikan, untuk pegah, menafikan bagi ketuhanan yang lain daripada Allah, untuk pegah drogkan Tuhan kena pegah. Kegoknya kan Tuhan, goknya hamba Allah. Nyo gekeun menafikan bagi ketuhanan yang lain daripada Allah. Yang nyo Tuhan adalah Allah. Yang kan Allah mandum hansah je ke Tuhan, termasuk Nabi Isa. Kesemayanglah sabuh rakaat nya kenya makna haji kesujud ba Allah Taala. Sabuh rakaat berarti untuk pegah goknyan hamba Allah, goknyan kan Allah yang dianggap di kaum goknyan Tuhan. Tapi kena pegah yang ke goknyan kan Tuhan. Nya rakaat pertama. Nyan makna haji, nyan hikmah haji. Dan yang kedua, rakaat yang kedua bagi menafikan tuhmah daripada ibunya. Ya, ibu Nabi Isa. Atau ibu Nabi Isa kan dituduh berzina kan? Dituduh berzina, dituduh berbuat jahat oleh kaum ke karena lahir anak yang hanayah. Jadi sebagai ungkapan juga untuk menghilangkan tuduhan tersebut. Berarti goknyan gesemayang sabuh tu rakaat. Dan Allah Taala pun kagak hilangkan tuduhannya daripada mak goknyan. Berarti untuk menafikan bahawa ibu goknyan adalah bukan orang-orang jahat. Dan oleh yang ketiga, atau menyotuduhan ibu juga kenyan mateng. Monyonya si golom lahir Nabi Isa. Nya si kai tuduh lagi nya. Si golom lahir Nabi Isa yang kai tuduh. Cuma oleh waktu lahir Nabi Isa dan kaum juga dijadikan ibunya sebagai Tuhan, Tuhan ibu. Mak Nabi Isa kan. Hanya juga termasuk tuhmah. Jadi ke semayang lom tamah tom sabuh tu rakaat sehingga je kedua bab maghrib nyan untuk menghilangkan tuhmah, sangkaan-sangkaan kaum kepada mak goknyan. Yang ketiga karena memberi bekas akan ketuhanan itu bagi Allah jua. Getamah tu sabuh tu rakaat iaitu yang bahawa yang sah jadi Tuhan hana yang lain, iaitu kecuali Allah. Allah lah yang berbekas yang jadi Tuhan. Selain Allah tidak berbekas jadi Tuhan. Walaupun kedai dianggap goknya jadi Tuhan, nah sebahagian kaum goknya dianggap mak goknya jadi Tuhan, semuanya tidak berbekas jadi Tuhan. Yang nyo Tuhan hanya Allah Taala. Maka gesemayang tu leboh rakaat dengan sabuh rakaat masing-masing makna draw je. Ada kandungan makna masing-masing. Dan karena inilah dua rakaat yang dahulu itu berhubung yang keduanya, yang ketiga tunggal sendirinya. Dua buah rakaat berhubung. Dua buah rakaatnya kena duduk nasyad awal berhubung sebab tu tiro ji gelah tiro ji. Atau menyolagi rakaat yang put buah rakaat, bak put buah rakaat, dua buah rakaat je ke kamu berhubung sit. Jadi tiro tinggal buah rakaat. Nyamban itulah hikmah yang dapat kita petik dari salat maghrib gefardukan pertama-tama kali yaitu kepada Nabi Isa yang keempat. Berarti Nabi Adam, Nabi Ibrahim, Nabi Yunus, Nabi Isa, hirotu. Dan pertama-tama orang yang semayang fardu Isya itu Musa alaihissalam, Nabi Musa. Isya teman Nabi Musa. Ketika sesat jalan, ketika keluar ia daripada Madian. Goknya berangkat dari negeri Madian, tersesat jalan hana mohojak bawatenya. Tak kisah Nabi Isa kan, perjalanan Nabi Isa nyentuk sebagai ungkapan syukur goknya nentuk sehingga bawatenya malam sabab bawatnya malam berjalan goknya. Sehingga semayang lantuk goknya semayang Isya dengan rakaatnya yaitu 4 rakaat. Ini juga pertama kali orang yang semayang Isya. Cuma lain kah nak sebut kan, nabi-nabi lain kah msirah nak sebut cuma 5 roh nabinya yang perlu tanda pegah yang pertama-tama harus tahu. Karena seluruh para nabi-nabi ada salat. Cuma saja dalam sejarah hana tanya rupa. Hana tanya rupa ke berarti hana pegah le ju. Habaq kagak pegah huruf pun. Sebab mesti kena pegah le yang subuh. So yang pontat Nabi Adam so lainna. Asa menanti maghrib mandumna jian. Menseluruh nabi-nabi kan rasul manteng. Nabi yang hana tadudi jumlah mereka itu yang semuanya ada salat. Cuma saboh wate sagai. Kecuali Nabi Muhammad dan umatnya. Tak kala entuk kibar Nabi Musa teman. Dan adalah padanya itu di dalam duka cita istrinya dan duka cita Harun saudaranya dan duka cita seterunya Firaun dan duka cita beberapa anaknya. Ya, jadi perlihatane pegah saat goknya berjalan dalam kelam. Nyai goknya susah tak bak berjalan yang malamnya. Goknya kan bersama istrinya kan berangkat daripada negeri Madian yang kemudian dihekala napui karena sejarahnya
dia kalau napui bak tibak bak kaya saat berada di Bukit Tursina bawatanya ke gaknya terima wahyu Allah pertama kali nya ke kali hai dak tak ile tersesat jalan ke yang pertama ile makanya coba kita telusuri sejarah kehidupan gaknya berarti pakiban ngata tahu yang pertama dalam duka cita istrinya dalam duka cita istrinya yaitu dia bersama istrinya berjalan yang mempermoh kekejaan dengan anak Nabi Syuaib. Kaya kan Nabi Syuaib yah ke? Nya Nabi Yakub yah Nabi Musa, Nabi Yusuf. Menyonya tuan ke mertua gaknya Nabi Syuaib, anak Nabi Syuaib gem kawin dengan Nabi Musa. Sonan perumoh Nabi Musa Safura nan. Jadi dan duka cita selanjutnya yaitu kegundahan juga yang terjadi pada saudaranya Harun. Nabi Harun atas sepeninggal Nabi Musa karena gejujak oleh Allah Taala Bukit Tursina untuk menerima kitab Taurat dan ajaran agamanya, getinggailah Nabi Harun bersama kaum duda karena haik gebendung le kaum kai semah anak limo. Karena kisahnya ai semah patung ai pegat hi bentuk anak limo, dah udep di anak limonya. Dengan seizin Allah Taala sehingga cukup berat dipercayanya Tuhan yang juga perkara yang sangat menyedihkan. Ini kan perkara yang jihid kan, yang memasalah sid. Yang pertama peristiwa tentang istrinya, yang kedua peristiwa angka gehen setru duka cita Harun bersama saudaranya. Selanjutnya duka cita setrunya Firaun yaitu peristiwa yang terjadi goknya dengan Firaun. Ini kan peristiwa yang sangat duka cita sid. Sehingga duda Allah Ta'ala melepaskan daripada sihir Fir'aun, kejaran Fir'aun. Yang selanjutnya duka cita beberapa anaknya yang anda tinggal di sejarah pun nak kejadian anak-anak Nabi Musa. Sehingga nak peristiwa sehingga lagi jadi yang perlu kita pegang petboh duka cita, maka dilepaskan Allah Ta'ala daripada demikian. Mandum diselamatkan Nabi Musa. Yang kejadian Nabi Musa masuk dalam Rasul Ulul Azmi karena banyak cobaan, rintangan terhadap Nabi Musa, sehingga Allah Taala lepaskan Nabi Musa. Jadi petboh persoalan yang cukup memberatkan yang dirasakan oleh Nabi Musa. Maka Allah Taala lepaskan daripada demikian itu sekaliannya dengan janji yang sebenarnya. Artinya dengan janji kebenaran. Dan adalah demikian waktu Isya yang akhir, maka sembahyang ia 4 rakaat. Makna waktu Isya yang akhir angka sembahyang Isya. Atau Isya yang awal, maghrib. Itanya hana tak keun Isya ke maghrib. Maghribnya ke Isya. Cuma bang tanya hana tak keun Isya nya maghrib tak keun. Maka je nak keun Isya awal, Isya akhir. Isya awal maghrib, Isya akhir angka Isya ju. Baik, maka waktu keun dan adalah demikian waktu Isya yang akhir. Isya yang akhir yang ke Isya. Maka sembahyang ia 4 rakaat sebagai ungkapan syukur akan Allah pada segala duka cita yang 4 itu. Naput boh duka cita goknya, jadi sebagai ungkapan syukur ada keadaan yang sangat menyedihkan, menakutkan, sangat menggoyahkan goknya mbak watanya, mandum-mandum gepeglah oleh Allah Ta'ala, sehingga bersyukurlah dia dengan salat 4 rakaat. Yang berarti sembahyang Nabi Musa. Awai-awai uro yang sembahyang Isya itulah Nabi Musa. Tapi nyo kaji eno menteng enak ju tanda riwayatnya. Jadi kengkam 4. Jadi sebagai kesimpulan ya kan, gepegah ahli hikmah, ramenya ulama-ulama ahli hikmah pegah. Hikmah 2 buah macam ini. Yang pertama, hikmah pakon sembahyang yang 5 hinan-hinan watai ji. Bak watai yang kagak tentukan. Pakon hinan bak lehu gede. Namanya kengkon untuk lembek watai belehu tat gede. Pakon bubak asa, pakon bubak maghrib, pakon bubak Isya, pakon bubak subuh. Karena hinan dasar. Nabi Adam subuh ipag-pegah. Oleh yang selanjutnya yaitu lehu Nabi Ibrahim. Oleh yang selanjutnya yaitu asar Nabi Yunus. Oleh yang selanjutnya yaitu maghrib Nabi Isa, Insya Nabi Musa. Karena hinan dasar, maka hinan watai semayang. Yang hikmah yang pertama. Yang kedua, pakon bilangan rakaat ditnan juga masing-masing rakaat ada hikmah tersendiri. Subuh 2 rakaat. Rakaat pertama karena hikmah pakon, rakaat kedua pakon karena hikmah. Sehingga 2 rakaat, lehu pi menanti per rakaat. Masing-masing rakaat juga karena hikmah. Sampai asar sampai Insya. Nyan mandum rakaat mandum telah ada hikmah masing-masing, sehingga bilangan rakaat lagi ditentukan tersebut.
Ya, kakak merupakan alasan mandu dayo kan? Kakak merupakan hikmah. Pada dah sembahyang paken bumenan nyan karena lagi nyan so pegah ulama-ulama ahli hikmah pegah. Ya. Nya ulama ahli hikmahnya ulama yang punya ilmu laduninya. Ilmu laduni koknya nak ilmu ke? Nya hayu koknya. Kuat koknya pendapat ke? Tentang lagi nyo peristiwa yang lagi nyo. Ulama-ulama yang setiap tahun mendapatkan Lailatul Qadar, nya ulama hikmah. Nah, hai ulama-ulama lain termasuk si putra nak perletanya. Sembahyang yang dilakukan dan video memang dasar perintah Allah atau inisiatif bro? Ya betul. Nyan dasar perintah Allah. Ya, perintah oleh Allah yang. Awak tengoknya kag dubit perintah oleh Allah dan rakaat pun demikian. Ji nyan mandu-mandu buat ditentukan oleh Allah hinan giu pubut. Ka, olehnya rakaat ditnan giu. Tuman sagai li para ulama ahli hikmah gerempek pumakna hinan giu oleh Allah. Ya, pakai oleh Allah ke perintah ke Nabi Musa, Nabi Nabi Adam bak watai subuh. Yang gerempek makna li para ahli hikmah. Sehingga lagi nyan alasan. Oleh pakai berdua rakaat yang juga gerempek alasannya, hikmahnya, faedahnya. Sehingga gepegah tu makna lagi-lagi yang gepegahnya. Kan berarti koknya inisiatif pikiran draw ke kan. Ya, nyambat. Habaq utai gepegah bunuh, sang-sang kan gepubut kerong sebagai ungkapan syukur, sang menyolong dalam kejadian yang 6 rakaat kan. Ya betul. Isra Nabi, ya, waktu Nabi Muhammad menempuh perjalanan Isra Mi'raj, ya kan? Nyan hana beda dengan sembahyangnya sama sid. Nabi Muhammad yang kegiacok ke perintah Allah sid. Perintah Allah Taala yang dipanggil oleh Allah dan juga nama-nama lain dalam peristiwa Isra. Cuman nyan yang paling raya yaitu untuk mengambil fardu wahyu sembahyang. Cuman yang lain-lain lagi untuk saksikan hikmah syurga, neraka dan lain-lain sebagainya. Dan Allah Ta'ala tentukan pula pada waktu-waktu lagi kagak tentukan ke Nabi. Sehingga bawa waktunya dipubuk ke Nabi Muhammad. Cuma saja hidih gefardukan li Allah Ta'ala ke Nabi Muhammad dan umat ge hidih langit ge pegah. Ge putren te kena bumi. Ge pegah tak lagi nya. Yang pun ke 50 bawa watai kan hana minta tujuan-tujuan pajan watai long. Sehingga watai getinggai tinggai ke hapus mandum-mandum tetap tinggallah 5 boh lagi dasar yang gepubut le umat Nabi awal lagi Nabi awal sehingga ge pelebih le Allah truk 50 boh yang berarti hanan pubut le Nabi awal lagi yang cuma Nabi Muhammad dan umat tagai cuma urangnya tak pubut le tanya nyan lagi yang gepubut bak watai yang gepubut le nabi-nabi awal dan umat awal cuma sagai lebih sagai dia pubut. Nyo hikmah sebenarnya sehingga kepukurung padahal kena bila Allah Taala lagi ibadah Nabi awal nya enan macam gebi kasib ke umat Nabi Muhammad. Sehingga dikala kena dialog semuanya itu ada hikmah. Kamu nanti dalam perencanaan Allah gaduh. Yang sebenarnya kena juk katanya si 5 padahal 50. Hai ke bukti 5 jut ni. Cuman lagi je nah hikmah semuanya ya. Nah hikmah mandum. Yang bawa untuk menunjukkan bahawa hai putra hana sanggup umat katanya umat Nabi Muhammad untuk mengerjakan mandum sehingga kan dia laki kurung sampai kurung ge gede sampai Allah pun gebi kurung lagi nya memang karena itulah hikmahnya memang kena juk katanya 5 sama naji makanya gebi kurung 5 kurung ya nya benar nyokak kaji Allah a'lam bissawab. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu